Yande le ndlela sihambayo. Kwam sendikhathele nokhathala. Heyi, ingathi ndim. Saze safike ekhaya. Wena mntanam. Heyi. Bekathi nale bheki. Ethandele nawe nkosikazi wam. Tata. Sifikile ekhaya ke ngoku. Le mzi bendixela ngawo lo ndithi ndiwuthengile. Yho, ndiyabonga nam tata ukusithengela umzi omhle kangaka nomkhulu. Vele mna besendikhathele ukuphila impilo yasezilalini. Nam ndiyabonga tata. Intle le ndlu usithengele yona. Qha abantu balapha, hayi, babonakala ngathi baphakeme. Hayi khululekani lusapho lam, abantu balapha nisazobaqhela. Yile nto uba sisafika nje. Hayi ndiyabonga. Ndizobuye ndinibone sojonga oomakhelwane bam apha abandifikele kubo. Oh tata. Thandile mntanam, khawuhambe uyokha amanzi. Nawe uyabona akho manzi apha endlini, sikhohlwe nakupheka. Oh mama, andikusizeli uye ecaweni iphi mfana? Hayi kaloku mntanam, khumbula inde le ndlela besihamba nelanga belitshisa. Oh hayi mambhele. Kodwa ndizozama ukuya etephini. Kona kona abantu balapha andibazi and netephu andiyazi kodwa ndizozama ukubuya nawo amanzi mama. Kulungile Ithandile, nawe uzobabona nabantu lapha ngaphandle bazokunceda bakubonise itephu. Oh mama themba njalo mandihambe ke. Bhuti, bendicela ukubuza. Buza sisi. Itephu yalapha iphi bhuti? Hayi bo, wabukeka uthembeke kangaka kanti usuka phi sisi ungazi itephu? Ndiyafika bhuti apha andiyazi le ndawo. Ndisuka ezilalini. Ngoku ndithunywe etephini andiyazi uba iphi. Oh, phofu ndiyabona sisi. Okay, uyazini? Xa udibene nam udibene nesikhoko salapha embheke sawukhombisa apho kuqala khona umbheke nalapho kuphela khona umbheke. Masihambe ke ndiyokukhombisa itephu. Ndiyabonga bhuti, nam ndiyarhalela ukwazi umbheki. Indlela endikhathele ngayo and ndiphethwe nayifiva kuphele nelizwi andiyazi kwayile nto mele ndiye ekliniki. Heyi nkosikazi ufanele le ndlela besihamba libalele lilanga ungafanela nokugula. Oh, enye into kudala ndagqibela ukuhamba indlela ende kodwa kunakanjani ngomso ndiya ekliniki ngeke. Ndiyayibona loo nto kumele ukhathele ekuseni nje imoto yokuqala fanele ube kuyo. Kulungile. Hayi bo, ithandile waqala kangaka kukude na etephini. Kukude mama and andibazi abantu baphaya mna. Ngoku ndithe ndadibana nomnye ubhuti ndabuza wandixelela itephu ikude eyatephu mama. Heyi ntombam, sifika nje soneshomi ezingobhuti. Andinashomi tata qha bendicela uncedo. Hayi ndiyabona ntombam kodwa uzawude ubaqhele abantu balapha. Hayi masithembe njalo tata. Ya ke ntombam. Yho, uyabona mjita? Yho, hayi usisiceve mjita. Yes, yes. Yho, uyabona le movie? Ah, hayi uyabona le nto yam ukuhlala ndindodwa lapha ngaba ndinomntu ecaleni ndimane ndihleka naye. Eish, eish, uyabona le movie? Hayi uyabona ndibhorekile ukuhlala ndodwa apha. Eyi ngathi kuyanoko. Ngena! Yho, uyayibona le movie? Yho. Hawu nguwe baby. Yho, ndibonga le nto ufikileyo sithandwa sam. Yho. Cela uzohlala phantsi baby usokubukela le nto ndibukele lapha. Ntoni baby? Yho. Hey, uyabona baby? Yho, le nto bendibukele apha. Yho, ayivi mnandi, ayivi mnandi sithandwa sam. Uyazi bendikukhumbulele ezi zinto. Yho, Yho. uthanda baby. Uyazi apha bendibukele ntoni? Yintoni baby uyibukele? Bukela, bukela, jonga. Uyabona le movie imnandi kanjani? Yho ndiyayibona. Kwamna bendizibuza apha ndithi heyi ndibholeke kangaka ndizoyibukela nabani le movie. Yho hayi wena baby sendikhona Yho, ngokwenzeka. hayi ndibonga loo nto. Khawutsho sithando sam, beyinjani imini yakho namhlanje? Belumnandi kakhulu baby. Ewe. Hayi belumnandi. Yho, uyazi sithando sam, kukhona iphupha endinalo. Andazi ukuba eli phupha lingafezeka njani, sithandwa sam. Hayibo baby, iphupha lithini lona laphupha? Eli phupha, sithandwa sam, kudala ndibona uba siyathandana and nawe uyandithanda and uthando lethu livutha umlilo. So sithandwa sam, bendicela uba nomntwana nawe. Yho, mna ndibe nomntwana? Eh, Ngeke baby, ndisafunda, ndilinde. Ndikulinde ixesha elingakanani, sithandwa Yho sam? baby, ngeke, ndiqhatha wena. Ungcono napasi imatric, ufuna ndibe liqaba mna? Asoze tu. Oh yini, sithandwa sam, bendicabanga nawe uzoyijabulela le nto uba sibe nomntwana kaloku. Ngeke baby, andizophinde ndiyibone eyo nto. Phofu hayi, ndiyayiunderstanda le nto, sithandwa sam, because kufana uba ndikuqukile, uyabona. Kodwa mandikunike itshansi ube uyicinga, kodwa ube uhlala usazi uba ndiyamthanda nyhani, ndiyamfuna nyhani umntwana nawe, uyabona, sithandwa sam. Okay ke. Uyicingisise loo nto, uyabona, sithandwa sam. Hayi, ndizoyicingisisa. Masibukele le movie. Uyabona le movie, hayi, Iyandixabisa. Iyandihlaba, sithandwa sam. Iyandixabisa. Uyabona xa sihleli kanje, ngaba sihleli nomntwana lapha, so ingako sithi ndicela umntwana nawe, sithandwa Hayi sam, baby, uyabona. ziyeke wethu ezo zinto, kuzishiye phantsi ezo Nyhani, zinto. baby? Ewe baby, hayi, suzileqa mna nezinto. Oh yini, kawuthi yho, hayi baby, hayi, yazi bendikukhumbule namhlanje, hayi, bendikukhumbule kakhulu, Iyo, baby. ndikhumbule nam. Ubona nje ndizipholele, ndizibhorekele, andiyanga nasemsebenzini, sithandwa sam. Hayi wethu, ndikhona ngoku. Hayi, ndiyabulela, sithandwa sam. Kwindawo inhliziyo wayenzuthixo yafihlakala, angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe, zaziwa nguye. Angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe ahamba ngazo, kanti setshe wena okwakho uhamba kanjani? Kanti setshe wena okwakho uhamba kanjani? Undihlambe inhliziyo ndingekalali kobubuthongo, undihlambe ezonweni ndingekalali kobubuthongo. Angeke uzazi ingcinga zomntu nendlela zakhe. Njani? Ndiyaphila. Hayi bo, kanti uhlala apha kanti? Bhuti, ndihlala apha khona. Waqhamuka sondibuza uba ndihlala apha. Wawundixelele ukuba ungubani igama lakho, mna andikwazi nokukwazi. Hayi bo, uyabona ke into ezinjalo akufuna uba sizithethele apha phandle. Ndicela ubuza, uhleli nabani la? Ndihleli ndodwa, abantu badala abekho. So kunganjani uba sivele ingene endlini, sithethe kakuhle, sihlale phantsi, sincokole, yabo? Singene endlini? Eh. Yho, akho ngxaki. Phofu ungacingi uba fanele uba ndizokuphakela, andizukuphakela. Hayi, khululeka ngento zokuphakela, masingene qha, uzova iindaba ezimnandi wena. Okay. Yho, kaza sizubhaqwa na apha ngoba ngabazali bakho babuya nini? Hayi kaloku, uzoyichaza wena. Bathe bazobuya emalanga, andibazi uba abakazubuya ngoku, bathe bazobuya emalanga. Hayi kodwa soke ndizawuthemba kaloku uba hayi noko bazawufika sesigqibile le nto sesiyithetha. Apha nale jezi yakhe. Heyi, kawutsho ntombazana, eyi, uyazi usukana ngalaa mini ndicela ukubona undibuza ngetepu. Yho, hayi, intliziyo yam azange ikhululeke, bendicaba uba ngeke ndiphinde ndikubone, plus zange sikwazi ukubuzana futhi namagama njengoba sowubuzile phaa uba amagama. Kawutsho, ngubani igama lakho? Ndingu-Ithandile Ndlovu. Ndicela ukuvelakho nam, ngeke kaloku, asoze ndincokolanga nawe ndingakwazi mna. Ewe, hayi, hayi, utsho uyiphinde loo nto. Mna ndinguPrince Dlamini, ndihlala la ngentla. Uyabona ke, Ithandile, njengoba ndanditshilo ukuba udibene isigogo salapha, ingako mna ndizithanda kakhulu uba xa ndidibene netsheri leya efikayo la endaweni ne, ndiqale ndincokole naye, sazane kangcono, uyabona. So njengoba ngoku ndidibene nawe ngoku, so ndicela nje undiboleke iindlebe zakho, uyabona, ndithetha amabini amathathu, elesine impendulo yakho. Itsho bhuti, ndimamele. Uyabona, kusukela ngalaa mini ingawo ndisithi azange ndilale, so ke ngoku eyi, ndakuthanda mntana wabantu and ubuhle bakho, eyi, andiyazi uba ndingathini, uyabona. So ngendlela ndikuthanda ngayo, ndicela undenze indoda emadodeni, nawe ndikwenze umama abantu bam. Wathetha kamnandi ingathi ndithe ndizokuvuma, andizukuvuma. Ndiyabona loo nto uba inzima because sisaqala ukubonana, kodwa at least noko xa sihleli kanje sifumene itshansi erayithi, uyabona. At least uba xa sesiphinda sidibane ndingaphinde ndingene apha because eyi ootata ndiyabazi bayabetha xa bebona umntana wabo ehlala nabantu bengabaziyo, uyabona. So please ndiyacela nje ukuba singathathi ixesha elide. Uba ndiyam ndikhululeke, ndihambe ndikhululekile. Ndicela nje uba ihagi, uyabona, at least mhlawumbe ndizophuma ndonwabile, uyabona. Uba ndakupha ihagi uzondipha ntoni wena? Uyabona ke, azigqibela nini into ezintle. Jonga ke into zokupha yona. Uyabona ke okulandelayo ke zinkomo. Uyabona ke ndifuna ukuzeka njengoba bendithile uba uzoba ngamama abantu abam. Hayi suka udlala ngam wena. Serious, serious, uPrince akaxoki, uPrince akaxoki. Inkomo ekhaya zigcwele isibaya. So ke Ngifuna ukuyenda nje. Hayi bo, akekho umuntu ongafuni ukwenda. Wonke umuntu uyaziqala into ezinhle because abangani bakho bonke apha phandle bazawuhleka uba hayi bo, ithandile kuthini ekade azekwe. So ke ngoku njengoba udibene noPrince, uPrince uzawukuzeka. Sizale abantwana, sibe nomuzi wethu omhle, sithenge nemoto, nawe ube right, abazali bakho bajabule. Hayi Uyabona ke ke? masike sibone kodwa ibhlukwe ndizitshiye naba. Hayi bo. Iibhlukhwe zikabani? Ezam. Asoze ndingayinxiba ibhlukwe kaloku. Xa ungitshatile ndizoyinxiba ibhlukwe kuqala. Kaloku le nto yebhlukhwe sisimanje manje sizohlala phantsi siyithethe le nto xa sesibona uba xa sesifikile kweso stage. Okwangoku safuna uba silungise le nto, uyabona? Okay ke bhebhe, enkosi, bye bye. Umama angade abuye. Okay, mandikujiye please. Kodwa hayi ndiyathemba nje ngoku ndivuma. Uyazi bendingayicingelanga le nto ukuba ndode ndidibane nawe. Bye. Okay, bye bye. Ndiyakuthanda baby. Ndiyakuthanda nam. Please ndicela ungandiphoxi. Khululeka ngeke ndikuphoxe. Hayi kodwa wena, hayi ndiyakubona. Le hlobo le ngathi nenyani. Hayi apha, hayi ngathi ndikufumene umaqondana. Hayi uyabona ke? Hayi izinto zam. Yes! Yho! Ndingubani mna? Hayi. Ayizozwala ngam. Oh ntwana, uyamkhumbula laa mjitana ndikubalisela ngaye? Ebefikile apha endlini namhlanje. Yeyi uyandicwaba mani, uyandibulala, yeyi uyandigqiba ndibe namthaka mfethu, akukho ukuthini ntwana. Hey, usiyazi. Ke sabuya early ke kule kheli. Khona kona le nto kusebenza le. Kodwa bendinexhala Ayisondele endlini. Kodwa ngoku ndiyabona uba hayi siyazamela. Xa sibuya silandelelana ngolu hlobo. Hayi kodwa ngcono sikhawuleze. Hayi siphume early namhlanje. Bakhedama ithandi. Wabuya sihambile. Molo Ithandeni. Ithandeni. Ewe mama. Nazi izikhafuthini endizithengileyo, ndiyathenga uzozonwabela. Ngoba uyazithanda izinto ezintle. Zintle mama, ndiyazithanda. Ndicinge wena ke thanda ubona kangaka nje xa Azithanda into ezintle. Ingxaki ndiyamazi uyazithanda izinto ezintle. Yile nto indenze ndamsusa ezilalini ke le. Ndifuna Kaloku mama abone into kufuneka kube ezikhanyayo. ekhaya. Yhu, Yabona zintle ke. mama. Izeso yomthanda. Ndiyakuthanda ke ntombi wam xa uzithanda. Yhu, Ukhethelo mama. Kodwa wena. Andithandi andilambanga ndityanga kwanto eyadolophi. Ngoku ngona ndisasanda kuyibeka mama imbiza, ayi akukabikho ukutya, uxolo kodwa ndizokhalezisa. Uzamkhalezisa mntanam. Oh mama. Ndiyabona ke ntombi wam hayi. Nkosikazi. No. Andike ndikushiye kancinci. Umntwana lo akakulungisela into etyiwa ndiyakubona ukhathele. Ndikhathele into ndiphethwe nayo ile fiva ingapheli kwayona. Ayithi ivume kwakuphela. Nangoku ndiyazi uba ukhohlelwe akuyithembisi uba kuyaphela, usaqhubeleka qha. Hayi ngcono nkosikazi ndive ndikuse kwagqirha. Ezi klinika azisebenzi kakuhle. Kulungile ke myeni wam. Hayi ndizawusebenzisana nkosikazi kodwa ngomso uhlale uredi. Kulungile. Uba kusasa udibana nogqirha. Hayi bo, uvele ungene nje ungaqongozi uqongoza kanti kutheni? Hayi bo, ndiyakusurprise nje na. Hayi ezi surprise zakho ezi kufuna uzigade. Yho, kunini ukukhumbula Sandra? Nawe bendikukhumbula baby, ngicela uhlale apho kuyajisa. Hayi bo, kutheni ngathi utshinxekile nje? Wakhangele ngathi utshinxekile, kwenzeke ntoni? Hayi bo, nawe uyaliva nje ilanga uba liyatshisa. Vele akukekho umntu ongatshinxekile leli langa. Yho, baby, kunini ukukhumbula? Yho, andisakuthandi wena. Yho, hayi wena. Wena ndikuvayo entliziyweni yam ngoku. Khawume nawe kanti ntoni na? Kanti wenzekeni na? Usabuza? Usakhumbula ngala mini usuka apha kum usithi wena awukabi ready for uba unike umntwana, so nam andikabi ready. Ndicela undiyeke kaloku, ndicela ushese ngomoya, please. Baby, ndathi masilinde nje, yintoni ingxaki? Kunini ndalinda? Kuphela iminyaka emingaki ndilindile. Wade wayipasa nale matric yakhona, so ndithini ke mna? Okay, fine. Ngubani onganyamezela le nto? Please, Hayi, a-a. ndiyekile. Ndicela utshese ngomoya ndibe siyacinga nam, ngoba nawe ndakunika ixesha elide nangoku awukade undinantsike futhi undikhombise le nto ndibe ndifuna uba uyandinika na. So please ndicela undivumele, ndifuna utshaya ngomoya. A-a, khawume, hayi. Khawuphume, khawuphume, yho, please ndifuna utshaya ngomoya, kuyatshisa. Unokutheni nalo? Hayi. Ngamantombazana amqhotshisa. Amantombazana atheni? Eyi, wava wandidika, undidika. Ayiqhele yam le nto. Ayiqhele yam. Nabitheni le ndoda? Rha, lo mntwana unani lo? Uvele angene nje ngathi kukwakhe apha. Mna ndiyenzi le nto emzini uba ndivele ndiqhamuke nje, engabizwa nokubizwa futhi, kama kwaba ndixhomekekile kuye. Sendimtholile futhi umaqondana wam ozondinika umntwana, nam ndibe ngutata wabantwana. Hayi le nto, kunini ndathandana naye? From 10 years yonke ndithandana nalo mntu. Yho, ekhaya kwakuyephi na namhlanje? Bathi kwakhe. Ndikhona ndilapha ekhishini. Oh, khona nkosikazi. Okay, nkosikazi wam. Hey, nkosikazi. Tata. Awuze ngapha mfazi. Andixakekanga le tana ngoku ndibizela kuwe. Awusondele nkosikazi. Umsebenzi ongaka. Awupheli umsebenzi wobukhosikazi. Yhu. Into yakhona. Uhambe wade wabuya. Hey, ndabuya nkosikazi. Wahlala wedwa nje, uyephi uyithandile? Yho, uyithandile tata. Ubizwe ngulo mngani wakhe emane efika naye apha. Athi bayokwenza i-homework. Ngoku ndiyabona uba mandingamlindi, mandibe ndiqhubelela nenye into yena zabuye apheke. Hayi, ndiyabulela, ndiyabonga nkosikazi. Intle le nto ayihambileyo ngoku. Umsebenzi wesikolo, nam ndifuna apase lo mntwana. Nam ndifuna afunde, futhi ndimthandile owa mntwana ngoba unobuntu, ngoba naye uqhele ukuzobhala apha ngokuba hambile bayoncedisana. Hayi, ndiyambona umntamakhelwane lo. Intle le nto esayihambileyo. Kulungile ke tata, mandiyogqibezela umsebenzi wam phaa ekhitshini. Okay nkosikazi, awugqibezele. Into ndisafuna nokupha iinkukhu zam azikatyi. Eyi, nam ndizoke ndibheke ibhokhwe apha phandle. Kulungile. Abantwana baqokolela. Kulungile. Wephuphuthi umntu angabona udonsa abanye kanjani, bayophelela. Things will get better if you just hold my hand. Nothing will come between us if you just Yes, afika, baby. hold my hand. Yo. Khawutsho simo sam, uhlala nabanye apha kolu. Yho, baby. Apha ekhaya ndihlala nomalume wam. Kodwa umalume wam ufana nongekho because ixesha elininzi uhlala eseGoli, usebenza khona, usebenza emayini. Nawe uyazazi iinto zasemayini uba zinjani, abadedelwa nokudedelwa. So ke ndihlala ndodwa apha kulo mzi. Ubona nje Njengoba amajita esonquna ukupheka, wena uphekelwa ngubani? Yho, ayikho enye indlela. Kaloku ngamanye amaxesha ndivele ndikuyeke umdaka njengangoku. Ndivela nentloni uba ndizokungenisa kanjani apho umdaka kangaka. Kodwa akusenani, baby. Mna Masingasikayithethi into eninzi. Uyabona ke, baby, njengoba ndiphethe wena ngoku, that's why ndisithi ndandifuna uba ndifumane umntu ofana nawe, uba undinakekele kulo mzi. Uyabona lo mzi mkhulu kakhulu lo mzi. Nam ndiyahluleka ukuziyenza ezi zinto because ngamanye amaxesha ndisuka emsebenzini ndikhathele, ayikho nto nditheni. Ngamanye amaxesha ndilala ndingadlanga. So ke baby, uyabona xa ndifumene wena ngoku, intliziyo yam ikhululekile, sithandwa sam. Khululeka baby, ndiyakutshizela. Yazi xa umane usithi umane ulala ungatyanga ngenxa Yho. yempilo, hayi kodwa ngeke nawe rongo yini. Serious, kaloku uhlala wedwa, eish, kunzima. Ukudla akungeni, uyabona? Oh. Akungeni, sithandwa sam. Kodwa ngoku njengoba ndiphethe inkirosi kanje, hayi ndiyabona uba noma kumnyama uzawundikhanyisela. Zonke izinto zizolunga, sithandwa sam. Zizolunga. Khululeka, ndizomane ndisiza ndizoklinela, ndiphekile. Ewe, kodwa hayi ndiyabona ke, sithandwa sam, hayi kona kona, hayi uthando lwethu hayi li-right. And futhi hayi zonke izinto zizoba right. Uyabona uqale namhlanje, yho, hayi nasemsebenzini ndizosebenza ndikhululekile. Ndikhathazekile kakhulu, oobhosi bam bahlala bendibhombisa okokokuba eyi wena kutheni kanti, ndithi heyi ekhaya ndihlala ndodwa, plus ngoku andiyazi uba ndiyofika ndithini, uyabona. So ke ngoku xa ndifumene wena, hayi noko. Khawutsho, ngalaa mini ndisuka phaya azange bakobele nto abazali bam? Azange babone kwanto, yabo. Wathi xa ugqiba phuma babe bengena, ungakudalanga nje wahlala ixesha elincinci, babe befika emnyango bengena. Yho, itshe citshe. Shuthi abayilaki nje uba ndakhawuleza ndaphuma, otherwise bendizawubhaqwa. Yho, ubuzokhupha inkomo kaloku, ayikho endlini. Phofu hayi, inkomo beyingeyonto. Xa ukhuphela inkomo into zingakalungi, eyi kuba nzima, plus koba ngathi ndiyadelela, uvele ndiqhamuke sendingena okukhweni, into zingakaqali ziqonde. Hayi ke. Hayi, wabona ke sithando sam, enye into ndisaphinda futhi sithando sam, ndiyakuthanda baby. Ndiyakuthanda njengam. Ndikuthanda kakhulu mntu wam. Cela ungandiphoxi. Soze ndiphoxe. Le. Yabona ubuhle bakho, kawuze. Yho, hayi yabona baby. Ngathi ungabikho isiphazamiso, ungabikho nomntu ozosiphazamisa baby. Please. Khululeka, akho nto ezosiphazamisa, sophathana kakuhle. Nam akho nto ndimjongileyo ecaleni. Ngaphandle uba koba nguwe kozondiphoxa, ngoba vele amajita ayawathanda amashiri. Uba uyile ngulo mjita ahamba kanje ke, awuzumelana nam, ngoba mna ndiqonda nomntu oyi-one ngexesha. Etyuphinde, kodwa mna nam andifani namanye amakhwenkwe la ngaphandle. Mna ndingumntu ofuna uba xa ndithole intombi endithandayo, nam ndimenze le nto afuna uba ebe yiyo. Nawe ujabule, ungabi nestresi, uhlezi wonwabile ngelonke ixesha. Uyabona, andifuni ukustresa. Kutsho ukuthi sophathisana ke baby. Ya, yile nto ndiyitshoyo ke, uyabona. Mandikutshiye ke baby. Okay, The nights are getting darker. Nakungokuxinana, kodwa ikhona intombazana. Andiyazi uba intombazana ekhapha uba izula ifunani. Andisayiqonda le nto iyatsho ithandile lapha kweli khaya. Hayi bo, usuka phi wangena sonyonyoba nje ithandile? Bendiyobona abangani bam mama, caba noba sabona nabangani na? Kutheni wanetshiki ungavele uyobona abangani ungaklinanga ungathangani? Ndandithe kuwe ithandile, xa ufuna ukuhamba qala ukline, upheke, uhambe wenzile umsebenzi wobuntombazana. Xa uvele uhambe kugcwele nenkunkuma kumdala, ungumntu onjani? Kanti mama ngubani owayelotyoliwe? Andizange ndilotyolwe ke mna. Kulungile ithandile, yenze le nto uyenza phambi kum, ndingaze ndizigulela nokuzigulela ndingazi. Inoba ngulo mntwana. Unongixelele ke namhlanje. Uwe. Ndim. Wathi wavatela ucango, uba uyalibulela zolithenga ucango. Principal. Hayi nawe. Principal, ndiye ndakufowunela, ifowuni yakho ibingangeni, bewutheni ndihoye? Awufudika nawe ntombazana, kanti yintoni ingxaki yakho? Hayi, Oh! ondiyeke nawe, hayi. Ndiyayibona le nto yenzekayo. Prince seyandilahla ngoku. Sisuka kude thina. Yabona ndiyapheka apha, ndilambile. Ayikho le nto Ndihoye yenzekayo. kaloku. Ndiyathetha. Ndikuhoyela, ndizokuhoyelana. Ndizokuhoyelana. Ndiyathetha. Uthini? Okay, ndikumamele, thetha. Uyandilahla ngoPrince. Uyandilahla nango, basuka kude thina nothole, yinto le yenzekayo. Jonga apha ke, zizenzo zakho. Ingako ndibona ndisenza le nto, zizenzo zakho. Ufuna ndithini ke okunye? Yho, hayi nxase, hayi nxase, ungasundiyeke ke. Rhaze ndibe ndakubona uba una-future. Ixoxa vuthelisweni lonene. Hayi mani. Vele ndakubona vele nawe uba awundikhathalelanga. Zininzi izinto ndazicela kuwe, ndisithi ndicela umntwana ntontoni, awuzange uyiasepte kwayonke le nto. So ndicela undiphumele, please, ndicela undiphumele. And nawe futhi ndikufisela intleke uba ungayofumana esi sitabane sizawufumana wena esikazaliyo, esizawunyamezela wena. Ixazethene. Hayi bo. Hayi ba utheni waqaqanganga? Hayi mama, Uyandiphazamisa futhi, ndiyapheka. Phuma, baphume. Ndiphuma ndiyephi? Eh. Yandiqhela indoda, yandiqhela. Xa betheni na? Hayi mani, ndafane ndazithela. Bekutheni na ndizithele kule nto? Hayi, ayatshinceka. Aliwe indoda mna, ndiligale waliwa. Ungandiphazamisa ndipheka apha, ndifuna uzidlela ukudla kwam kumnandi lapha. Tata. Wathandile uphi? Uyithandile andimazi ke ngonam uba uphi, khange athethe nto apha kum. Oh, nkosikazi, ngexesha bendihleli nabangani bam phaa phezulu, ndimbonile ihamba namanye amantombazana. Kodwa amantombazana ahamba nawo awa ayaphuza. Ndiyabona nje. Angayenza kanjani ithandile into enjalo? Angavele asele utywala, uthini ngesikolo? Andiyithandi nkosikazi le nto ayenzayo. Ngoba abantwana balapha elokishini ngoba bazomfundisa utywala, kanti lo mntwana ndifuna uqhubeleke nesikolo. Ndizothetha noIthandile, ndizomehlukanisa nabangani bakhe. Ayilunganga le nto ayenzayo. Unjani ngathi ngoku? Awuthethe Uzophuza naye utywala mfazi. encinci kangaka? Ngoba kuya kuthiwe thina madoda sikhohlakele. Kungcono ngondixelela wena uthethe naye umntwana lo wethu. Ndizothetha naye, andiyifuni kwa into ayenzayo mna. Uzondibhekisa kanjani ngabanye oomama? Ndiyakholwa nokukholwa, ndiyaziwa nasecaweni. Xa uzothiwa naku umnta wam ke ngophaya ebephuza utywala, ulimele, ulimalele etywaleni. Utshawute Andithandi ke amagama le nto ethu, ayenzayo. nkosikazi. Ndizawuthetha Awuthethe naye, nkosikazi, abe futhi right. ndizomehlukanisa nabangani bakhe kusukela ngoku. Undixakile nam ngoku. Okay, nkosikazi. You make me cry, baby. Why you leave me? Molo ntombazana, You know I love njani? Ndiyaphila, wena unjani? Ndiyaphila. Ubukeka ngathi awukho happy, kwenzekani I ntombi? miss your Hayi, kiss. into zobomi. Oh yini, ngicela uba ndikuhlalise apha ecaleni kwakho sisi. Ungahlala bhuti. Sisi, khawundichazele yintoni yebomi, kwenzekani sisi? Hayi bo, akhawuleza wandibuza ngobomi. Andikwazi negama lakho. Oh okay, mna ndinguKhenzo sisi, ne wena ungubani? Ndincediwe bhuti, ndihlala lapha. Uhlala lapha ne? Okay, khawundichazele yintoni, kwenzekani ngobomi sisi, wakhathazeka kangaka? Eyi, bendikwi-relationship bana. Yho, Ndabe kwakumoshakala. Oh yini ntombi, sukuyithetha le nto oyithethayo yazi. Kuyafana nam yazi, ndisuka kuloo nto ndithe ndisathi ndisabambisene nalo avele aphume andishiye, ndithi ndiya kulo avele aphume andishiye yazi. Omunye futhi phezulu ndigqiba umbona ehamba ngemoto yazi. Yazi siyafana yazi ntoni. Ndiyacela ukuba kuthiwa kuyenzeka kule nto oyithethayo yazi, ungathi thina singabe sisihlobo ezinye yazi, sibambiseni sobabini. Ingxaki kodwa amadoda seyabhanxa ngoku. Ndizothi ndiyakuthatha nawe ufuna undidala. Oh yini ntombazana, yazi ntoni, ukuba xa ndibona wena ntombazana ngeke ndiyenze loo nto ntombazana. Yazi ndingakuthanda kude kube kude naphakade ntombi. Yazi ntoni ntombazana, ngeke ndikhangela umntu onjengawe, okanye mhlawumbe uba ndingena ntoni, okanye andazi ukuba ndingathini, kodwa uthando ndinalo endingakunikeza lona ntombazana. Nje wena undiphe intliziyo yakho ntombi. Okay ke bhuti, hayi ndiyakuva. Oh enkosi ntombazana, yazi ntoni, khawuqale undifakele inamba yakho kwenzela uba ndikufowunele. Oh, yho, ayisentle ifowuni yakho, ibukeka intle. Oh, uyayifuna, awunayo wena? Yho bhuti, ewe ndinayo. Ndizokuthengela enje na ne? Ilili wethu, oh, Hayi, hayi. ndizokuthengela enje ntombi eva. Okay. Oh, enkosi ntombi ne. Oh yini. Khawundiphe noma uhagi lona. Yazi ndiyavuya kuzoba mnandi futhi thina sobabini. Yazi ndiyathemba ukuba sizohlala nawe yazi, and futhi ngeke ndikushiye sithandwa sami. Yho, ndingavuya Oh, baby. ndiyakuthanda Eva. Basalele. Ah, ngo baby. Hey, everything. Oh, ela besendilele ngoku. Yho. Uphilile ke? Ah, ndirayithi sithandwa sam. Cha ngaphandle kokukhathala. Eh, uyabona. Usenzani kanti imini le yonke? Yho, uyabona lo msebenzi hayi undikhathalisile sithandwa sam. Eh, ngendlela endikhathele ngayo. Omphi umsebenzi ubusenzani emini kanti kuba khange ngikline nje namhlanje? Eh, kaloku andiklinanga lapho ngenxa yokukhathala oko. Abelungu aba, yho, hayi bandisebenzisa kakubi baby. Hayi nam andiyazi uba ndingathini. Okay ke baby, masilale. Baby, sekusile baby. Yho. Ulale njani sithando sam? Yho, ndilale kamnandi, khange ndiphuphe nakakubi ke namhlanje. Yho, hayi nam sithando sam, eyi. Hayi, ndilele kamandi. Uyabona oko ndaqala uhlala la? Azange ndilale ndibuthongo obunje namhlanje. Hayi. Hayi bo baby. Intoni baby? Yho, khawume ke baby, ndiyokukhelela amanzi. Khawume. Khawuhlale phantsi sithando sam. Yho. Yho. Khawusele baby. Kodwa baby ntoni? Hayi baby, ndicinga mna unoba ndikhulelwe. Eh. Uthi ziyeva iindlebe zam uthini? Ndicinga unoba ndikhulelwe baby. Oh, Thixo ndiyabulela. Kunini ndimdinga umntwana? Yho, hayi ndiyabulela sithandwa sam. Yho, enye into sithandwa sam, hayi ndibonile uba nawo amabhulu ngendlela bendisebenzisa ngawo. Hayi bendifisela uba hayi ndibe nomntwana. Uyabona lo msebenzi uwenzileyo? Hayi bendiyazi straight ubani. Yho, uyabona lo msebenzi uwenzileyo? Hayi kukhona into endiyenzileyo. Kaloku mna xa ndisenza into andigeji sithandwa sam, ndiyibonile uba ipenalti la ndiyikorile straight sithandwa sam. Yho. Uzixeleli nje ubustrongo wena. Yho, ndistrongo kaloku mna. Kaloku xa ndizimisele, ndizimisele straight baby. Yho, hayi ndiyabulela sithandwa sam ngondinika umntwana. Kunini ndimdinga umntwana baby? Hayibo, Ithandile usuka phi ngeli xesha? Bendiye bendisayobona abangani bam mama. Loo nto leyo unxibe nempahla zokulala. Ubebona abangani bakho nini kanti ngoba nguwe bonakala uba usalele owaphezulu okavuka izimpahla zokulala eziyintoni uyenzayo? Ndihambe apha ekuseni mama, ndivukele ndahamba. Ithandile, andiyithandi le nto uyenzayo, awuhloniphi futhi ngaphezulu. Njengoba ungenambeko kangaka nje, seqamgwaqo ndim, isikhuni sibuya nomkhwezeli. Usiseqamgwaqo endizonikhumbula nje kungandinakanga nje, ndimdala kangaka. Iinyembezi zam aziweli phantsi. Awunabambeko wena. Tyhini, usile nje. Uyatshinca wena. Xa banzokuhlala uyabona abantwana batheni abadala bangenambeko kangaka. Noba uThixo wayengandiphanga mntwana ndifana nomntu ongazalanga. Ondibulala impho. Mama notata nibahle, nindiphathele ntoni tam? Eh, ndingayini mntanam ungawuphatheli into emnandi ndikuthanda kangaka. Ojonge phaa efrijini uzobona uba kukhona into ozoyithola pha. Yho, nantsi. Yho, ndiyayithanda. Enkosi mama notata. Eh. Hayi mna ndifuna uhlala apha phakathi kwenu tyhini. Awuhluphi uzosingcolisa ke ngoku. Yho. Kodwa udlala nabani pha phandle? Bona ubhizi kangaka. Yho, ndoda abangani bam banjini. Eh, okanye uyabetha. Hayi yho. Bangandiphitsha nje. Hayi unganiki kakhulu mna. Andizidli into zabantwana mna. Yho, asisikhulwisisi kodwa sona sam uyambona umntanethu usekhulile. Hey, yambona bebe ukhulile, ufanele ukukhula because qho xa ndibuya etawuni ndimphathela idanono, amayogati, ifriji igcwele ngeento ezimnandi. Uyabona sithando sam, njengoba ndandijile nje uba ndizawuninakekela. Akukho nto ezawushoda ke ngoku. Umntanam uzokhula kakuhle, abe rayithi, kungekho nto ayidingayo, impahla, yonke into nje ayidingayo nasesikolweni. Uyondla plus ke wena, hayi shem ndiyawuncoma, ndiyaqala ukubona umntu onjengawe. Amajita amanintsi akondli apha phandle. Ndandikuxelela kaloku uba mna andifani nezi nantsika ezi zigebengu zalapha phandle apha. Mna andinguye omnye umntu, ndingumntu ofanele uba anakekele umndeni wakhe. Njengoba ndanditshilo uba ndizonakekela, nangoku ke ndisenjalo and soze ndiyeke futhi. Yho, hayi mna ndiyodlala tata. Awuhambe mntanam. Uyabona ke sithando sam, njengoba sesikhulisile umntwana semdala, lo mntwana ke andifuni uba abize isibongo sakona, so ndicinga uba ndikuzeke ke ngoku. Hayi bo, laa nto wawuyithetha ngalaa mini ndandiqala ukubona wawungaxoki kanti? Hey, ndanditshilo vele uba mna andizithethi ubuxoka ndibuthethi mna. Ndandinyanisile. Ndisitsho vele uba isibaya sigcwele ngenkomo phaya. So ke ngoku ezaa nkomo ndifuna uzidizela pha kuwo. Hayi bo. Ewe. Nyhani? Serious. Yazi andiyithembi le nto uyithethayo. Ukuze uyithembe ke uzawubona ndizawufonela umalume uba kusasa oku kusayo umalume uzobe selapha. Ngeya mini uzoba sesiza kono ke ngoku. Yho, andijabulanga kanje isithando sami uba nomntwana. Mama! Bo, ithandile. Wavele sowonwabe kangaka. Molo mama. Molo sana lwam, kutheni na onwaba kangaka? Kaloku mama uthi utata ka-Angel uzondishata. Yho, nyhani? Ewe mama. Yho, ziindawo ezimnandi nje zomntanam, umtshato unqabe kangaka. Unqabe nyhani mama, andiyithembi nalaa nto ayithethayo kodwa uthe uzofonela umalume wakhe ndamthemba xa sesitsho njalo. Heyi, ngovele umthembe, mna ndiyamthemba ngoba ndibona indlela le athobeke ngayo. Akaphuzi, akatshayi, angomntwana oganyalala, unembeko kwayena. Kwaye nam mama uyandihlonipha, andikaze ndixabane naye oko sathandana. Ndiyayithanda loo nto, ndibona umehluko ngokulapha kuAngel. Plus nawe futhi oko ngo ndiyabona uba noko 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 mntam ngeke. Yho, ndikufisela impumelelo mntanam. Enkosi mama, ndiyabonga. Qonqonqonqonqon. Ngena, nguwe malume. Ye, mtshanam. Yho, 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 mehlo madala kodwa isibamba isiphoma. Ye, kunjani mtshanam? Yho, ndiyaphila kunjani malume? Ah, sikhona noko, sikhona lo mtshanam. Ye madoda. Yebo. Ye, umtshanam madoda. Nguwe lo mntu. Ucacile, ecacile uba uhlala insizwa apha. Wow, Ye madoda, kuhle kunje. Hayi bo, uyazi nje uba mna Oh, ndiyindoda bantu besifazane. Ngeze bakhona eli gqiyazana elikulafilileyo. Ithi uphinde. Hey, mtshanam. Phambi kokuba siqhubeleke lokuthetha mtshanam, wena mtshanam. Awuthathele igangqa lam phayana ke ndithi nje qam qam kancinci yabo. Oh. Mtshanam, ye. Okay. Ye madoda umtshanam madoda. Ke ndithi Hey, uqinise. yabonakala uba usuka emayini kuphethe ezibizayo. Ah, ezimayini lo mtshanam. Hey, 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 hey. Hey. Hey, hey. Kaloku mtshanam ezimayini. Into eyenzekayo phaa ezimayini wena mtshanam. Hey, sivalelekile phaa. Akuvumelekanga uba siyenze le nto le ndiyenzayo. Hey. Ndikhululekile xa ndifike apha wena mtshanam. Uyayibona loo nto? So le nto ve wabona uba ube netshansi xa usebhasini uba hayi noko kufuneka uba uzinjoye. Ewe, ewe, ewe. Hayi, masingene eludabeni ke ngoku mtshanam. Ewe. Wena mtshanam. Waphuthuma kangaka mtshanam, wandifonela nje mfonomfono. Yintoni ingxaki kanti mtshanam? Hey! Nikangaka. Hey, malume. Awukho ngxaki. Qha ndonwabe kakhulu malume njengoba ufikile kanje. Mama. Njengoba uncoma lo mzi uba mhle. Tyhini madoda. Ndinomama kaNantsika ka-Angela, uyazi uba ukhona uNantsika umtsha nako umncinci. Ewe, so lo mama ka-Angela lona no-Angela somdala ke ngoku. So andifuni uba lo Angela lo abize isibongo sapha kulo mama. Ke, So ndifuna madoda. uba abize isibongo salapha. Hayi bo. Yima ngomntanam. Yintombi yaphi leyo uyifunayo? Le ntombi eyapha ngapha ngezantsi. Uyabona ke. So, leyo ntombazane, eish malume, ndiyayithanda. Ndiyayithanda and njengoba umntwana semdala ngoku, yazi kukhona amakhwenkwe la, eish, andikawabonisisi kakuhle ngathi banamehlo amade kuye. So ndicinga uba kwezaa nkomo ezi ziphaya wawunike zona sezininzi. Mtshana. Plus nalima sendimane undithumelela, bendiwabeka, ndimane ndiongeza phaya. So ke imali sendiyihlanganisile, ndifuna uba uyondicelela phaya. Hayi wena mtshanam, yazi into ezokwenzeka wena mtshanam. Ewe malume. Into ezokwenzeka wena mtshanam. Ndizawuyela phaya. Ndizawufika ndithethe phaya njengendoda. Kuyafuneka kaloku kube khona umakoti apha eKapa. Yebo ndoda, kufuneka sibe nomolokazana enzele into yokuba siphume izisu. Ndikhathele ukuphekela kokuka ngapha eGoli. Okuka ngamadoda. Hey, mshanam. Uthi uyiphinde. Uyabona okwam ndikhathele le nto uba xa usuka kogogo ndibe ndibhizi ngamakhitshi ndiphekelana nawo ngathi ndingumfazi wakho. Andingumfazi wakho mna ndimdala ngoku ndiyindoda ngoku. Ufana umakoti hayi uzawuyeka mfana mtshanam. Yho Uzoya phaa mtshana. enye into akapheki kamandi. Ewe. Yho, Yho hayi ke ndizoke ndive isandla Uzokuva. ndizoke ndive isandla sikamolokazana. Hayi uzokuva. Hayi ke mtshanam yazi ntoni ke mtshanam? Ewe. Mandifinca apha mtshanam. Ewe. Eyi nkosikazi, Tata, uthethile lo mntwana wethu? ithethile naye. Hayi ndiyabona nkosikazi, lo mntwana lo usaqhubeleka neendlela zingacacanga. So ke thetha naye, le nto yenzayo ndiyithanda. Akho ndlela ahamba zona njengoku uyithandile. Ayithi le nto kuba sezele uzozilawula apha emzini wam. Thetha naye lo mntwana. Nive Andiyithandi nibe into nje ayenzayo. nina madoda, anibacingeli abantwana. Nithi mabonwabe kanjani? Ngokutsho kwakho ke ndizawuthetha noIthandile, ndizamngxolisa akazuphinde akuphoxe. Yini molweni sibari. Eh, Sibali. Yey kunjani sibari wam? Eh, sikhona Sibali, kunjani? Hayi sikhona. Ya, sikhona, Dude, Sibali. hey madoda. Hey, Kusayintsizwa le. Hey, Hey madoda. Hey madoda. madoda. Hayo, awabhayi amabhulu Usaphila. esibayini. Awu, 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 awu. Kwedini man. Ndikhumbula ngawo maxesha. Ngoba maxesha uselapho nawe. Hayi hayi ke. Hayi ndiyabulela Hayi kakhulu. Sibali, hayi hayi. Sibali, hey. Hey, ndithi ba ndizapha. Sibali, ke ndibone enye indoda. Kodwa ke kunodaba endize ngalo apha Sibali wam. Sibali, Sibali, kukhona into enzeka lena wena Sibali. Hey, thetha nje Sibali ndimamele ngathi uza nengxaki. hey, umtshanam ubone hotyazana lithile apha. Ekhaya apha. Kwaye nje wena Sibali, ubone intombi apha. Eyi, ziindaba ezimandi ezo Sibali. Ewe. Ndithi ke ngoku Sibali ngeke ndekwekwelena make ndiyincedise. Makize naye izozibonela. Eh, ifuna ukuthatha. Iyafuna ukuthatha, ifuna umolokazana. Nam ndiyamfuna umolokazana phaa endlini. Eyi, Sibali, hayi ndiyakuva. Kukuthunyiwe, umntu xa ethunyiwe uya kule ndawo athunyiwe kuyo. Tyhini madoda. Ewe Sibali. Hey Sibali. Kodwa Sibali ngendlela obeka ngayo. Ngubani yena lo mfana? Mtshana. Hey, lo mtshana lo nguPrince. UPrince? Lo kwakunguPrince, lihlala phaa endlini nam. Okay, Sibali. Hayi. Lingcinele umzam phaa. Ndiyayiva ngoku le nto. Tyhini madoda. Hayi kaloku kukhona impahla phaa. Ufuna uzeka apha? Hayi Sibali. Hey. Eyi, ungathi inzima le nto Sibali. Ngakucela Sibali kuphinde emva kancinci. Uthini Angathi ngeke sigqibe le nto sisobabini. Iyamfuna nayo uPrince le nto abe khona. Ndiba nje sithi sibadala nje Sibali. Sibadala Sibali nyhani. Kodwa izinto funeka sizihambise ngononini. Yabo? Sibali kodwa ke. Alazi mntwana into ethethwa babantu abadala uba baqonda ukuthini. Hayi, phofu amagama ephuma entsizweni. Hey, hayi, funa siwamkele. Ewe Sibali. Hayi noko. Akucela Ewe, Sibali. ubuye naye uPrince lo. Ndifuna abe khona xa ndithetha nawe. Mandilande ikwekwe okanye apha entsukwini nje uzondibona ndisithi gqi nayo. Hayi ngaba uthethe into endiyithandayo Sibali. Hayi, ndizobuya nawe noSibali. Uhambe kakuhle. Sukuma pha. Sidle zantsho. Eyi, ukasawathanda majikazi. Ngaphakathi. Yo, baby. Molweni baby. Unjani, baby? Ndiyaphila baby, unjani wena? Ndiyaphila, sithando sami. Baby, Baby. khona into endifakelele zona apha. Hayi bo, ndibona ngathi iplastiki yinto baby. Mhlawumbi khona into ongazijabulelayo. Yho, ndiyabona baby. Uyayibona? Ndicela uba uthathe ezi zinto uzifake efrijini okanye mandifakele efrijini baby oyiva. Baby, ndifake yho andinamandelo endiphathe. Ungayigqibela nini kaloku? Yho, andinamandelo. Ndali ke mandiphathele icephe sithando sami. Phathele baby yho. Ina ke baby. Oh, ndiyabulela baby. Khawusho sithando sami. Baby. Belunjani usuku lwakho namhlanje? Belumnandi kakhulu. Busenza ntoni baby? Baby, bendizihlalele ngapha ekhaya. Oh, shame. Kunjani uba sisithukuthezi? Kakhulu baby. Wow. Qo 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 qo. Haji. Hey, kunjani? Hey, sikhona kunjani? Ah, kuyaphileka no. Hey, Sibali. Hey, Sibali sekubuya nabuya kwakhona. Ya, Sibali. Hey, Sibali. Ngiyajabula ukuba ndibuye ndibona. Ah, ndibuye naye bwana wenyanga. Wey. Nathi lapha ndibuye naye. Eh, uSibali. Kunjani kodwa? Hey, hayi sikhona no. Hayi sikhona no. Ya. Ewe, hayi no kuyacaca uba yabona apha emakhaya. Kumnandi kunapha eGoli. Ya, fanele lapha siyamala la. Into ebandela lapho yakho le. Le nto bendiyifuna le. Ewe. Nantsi le kwakwam. Ya, Sibali, hayi ke. Hayi ke. Andike ndiyihlabe ezithendeni kwangoko. Ethendile. Tata. Awuze ngapha mntam nomamakho. Oh, tata. Mama, sihambe. Bungalifoneli inye baby. Hayi wethu baby, ndiqanda bendiqanda. Ndiye ndacinga uba ndandingawufowuni ndizofowunela apha emalanga. Oh, yini uyazi nam bendikukhumbula kanjani isithando sam? Yho, nam bendikukhumbula baby. Oh, shem, ndiyancoma ke xa sithandana ngeli hlobo baby. Yho, nam ndiyavuma. And futhi one day kuyoba kumnandi ngaphezu kwale nto esiyenzayo namhlanje. Ngamandela intana. Eyiva loo nto? Eh. Hayi, imnandi. Molweni. Ekuyimolweni, mama. Kunjani? Siyaphila no kunjani ekhapha? Siyaphila nathi. Ewe. Ya. Hayi, ndifike naye ikwekwe le. Hey, nkosikazi. Tata. Le nto ndikuwanxela ngazo ezi zifikile ke ngoku. Yini zindaba ezimnandi nje ezo? Bendihleli kade ndibalindile nawe. Itheni iphilile ke? Hey, siyaphila kunjani? Kuhle nakum. Ewe mani, ewe. Okay, ithandile. Tata. UPrince lo awufanelanga ukuthanda naye ngumfuyi. UPrince ntombi wam uzalwa ndim. Ngutata mntanam lo tata njani? Hayibo, ungathula ixesha elide kangaka sisemtshatweni kanti unaye umntwana ongumfana. Ubukade ungandixelelini uthini ngam? Kona uthi abantwana mabathini? Ngoba le nto yenzeka phambi kwakho nawe ukhona. Xolisa, nkosikazi. Kona nyhani wena mtshanam. Uyihlo lona. Ungaphiki uba izinto sabe sazifihla. Ewe, eyi mtshanam. Emalume. Emalume. Phezu kweminyaka emingaka ndihlala nawe. Undifihlele uhlazo elingaka. Eyi mtshanam, bendisanqena ukuthetha. Emalume, intoni enqinisayo? Kudala nam ndidinga utata, kodwa nawe ubusazi uba utatam uyamazi. Kutheni bungandikhombisi utatam, malume? Why? Mtshana. Wawundenza kanje, malume? Sizoyilungisa le nto, mtshana. Umoya nyana. Sizoyilungisa le nto. Izolunga yonke le nto wena. Sizoyilungisa. Akho kwanto ezoba salunga lapha, sele nimotshile. Ayikho le nto niyenzileyo nibadala kangaka. Inzima le nto. Jongani ke makhehla, ndinixelele into ebeyiwazi. Njengoba ngoku sendilele noNantsika nodadewethu. Sendizele naye. Ndiyithini ke le nto? Sizoyilungisa nje. Noyilungisa njani? Ayikho le nto niyithethayo. Ayikho le nto nithi mandihlise umoya, man. Akukho nto nizohlisa umoya apha. Nizohlisa umoya kanjani? Okay, jongani ke. Mna andilalanga nodadewethu. Nini aba ninithakathisayo? Ha, anani nikadela amakhehla? Hayi, suka. Hayi. Izolunga wena mtshana. Kanti mna ndithini xa ndikubiza? Ndikubize malume noba ndikubize tata. Kuba sowundimotshile, nindizaleleni kanti nisazi ukuba mna ndizokhula ndingenabazali. Wena ndikubize bani? Ndikubize mama noba ndikubize Dabs. Hambani niye home affairs niyolungisa ifani yam yengohlobo. Niyajamelana, sewundimangaza. Hayi wena mkhulu. Bani ngena? Ah, baby, unjani? Baby wakho mna. Hayi bo. Uthi ndiyethuka. Wena kwenzeka ntoni? Ufunani lo? Yho wena, andikuzi wena, wena, plus andithethi nawe futhi wena. Intwana ukusekuxhamkela ezintabeni zikafuni wena. Ufunani? Ufuna sokuthi Ngubani sekumithisile ngoku? Yho, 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 yho. Ifihla abazali le yade yayimosha impilo yam. Yho. Yintoni le? Hayi, nigezeni, ha? Hayi bo, utheni uzosiphazamisa lapha endlini? Ungaboni mna. Yho, i-acid. Hayi, nisumnyaka baby. Eva, ungabokhathazeki ngaloo nto, ndiyakuthanda Eva. Okay. Ewe, sithando sam, yho. Eyo, hayi. Ngcono ndizibulala, hayi. Usiphazamisa Eva. Iphelile into yam. Ihambe kanjani? Because ndiyambona into ayifunayo, ufuna ukuba ngathi sixabane thina Eva. Ndiyambona baby, ufuna usiphazamisa lo. Injalo ke, baby wam. Uyazandicaphukisa, yazi ingathi ndine-pressure. Oh, baby, nxesi baby, baby. Oh. Ungacingi kakhulu baby. Ungacingi kakhulu Eva. Ungacingi kakhulu baby. Ngicela uphole Eva. Okay. Phole, phole baby. Phole sithando sami. Ngicela uphole Eva. Okay. Ungayicingi ngicingani. Ndifuna uba ugule mntwana wami Eva. Hayi bo, kutheni ngoku? Kwenzeka Hayi bo! Kutheni, kutheni? Kodwa nguwe lo sibani, kodwa ungahle sibani, unemva. Unabangela Nguwe lo sibani. Amanyala mina. Hey, madoda. Hey, madoda. Ah, madoda. Oh, into esizoyithini le? Into esizoyithini le sibani? Aphela umzulu. Oh, Thixo, Nkosi yam. Hey, madoda. Sizoyithini le nto sibani? Ukufihlela abantwana inyani kunzima. Andinamntwana, abantu abam baphelile, umfazi uhambile, andisayiboni into endiyiphilelayo ngoku. Xa sekunje ngcono nam ndivele ndibalandele abantu abam ndiyohlala nabo kule ndawo bakuyo, ngoba ayikho into endiyiphilelayo. Intamo iqine nje, hayi izowenza umsebenzi. Bona ngoku ndiyahamba, ndihamba ndivele ndifike ndiyibophele epaleni apho ndingasubona kwam. Sekuphelile.